El paciente toma fluoxetina, sertralina, ¿sabes qué es eso? Es uno de los medicamentos más tomados hoy en día. Ritalina, ¿sabes qué es eso? Para niños con déficit de atención, es el medicamento más tomado hoy en día por los niños. La fluoxetina, sertralina y ritalina tienen un efecto secundario de superficializar el sueño. Actúa en un papel de serotonina que no viene al caso hablar ahora, pero también superficializa el sueño, ¿vale? Y entonces, si me quedo más... Si mi niño, al que estoy atendiendo, duerme mal y pasa más tiempo en etapas superficiales del sueño, superficial, este niño permanece más en etapas 2 del sueño, no, REM. Y entonces este niño tiene más probabilidades de tener bruxismo del sueño. Ese adulto que toma medicamento tiene 3 veces más probabilidades de tener bruxismo del sueño. Esto ya está comprobado por estudios. Quien está diciendo esto no son las voces en mi cabeza.